TV na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onjure irio yao igo yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Gusi Urban Blaze. Omugaso ubona turiguchi ko babuna butambe. Omo science. Niyende. Omo science. Niyende. Nigonde imea Gusi Urban Blaze #ekebemboli Yari na koronya ramba Chenkor kuma MC Megi Make sure kwa watch the show korpunga Gusi Urban Blaze Ogo toka nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyere Nigo komerana na Petra Mukira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada Amejibeba mwenzenu minapagawa Kurunga fake star ya wote wagabu nga jirani Asomoroberi Gusi Urban Blaze #yase mitandao yonsi #ekebemberi nyoromoroberi yoigani wakora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Alia genreta simetandao Chingeru chijia Alia korekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirenkererio Imeyandizi TV Gusi Urban Blaze Umurubio guguikia Evilenko binde #ekebemberi Happy Sabbath, happy day omwanju muligiribigeta seni Kiandizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwesabat no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia goikira chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwesabato abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonsi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizio nyago kuranderio mundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba to kurigereria na koerera anene alianyare ko baga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba to gosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigote nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na momenteru ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogo soa ime ya request tower ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni Kiandizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omoroberio bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gosigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira
obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomoroberiyiga naki amagori amanya ari ase kiciro cyito ebinto ebiya byasoira ase kiciro cyito nabo igo tugutarira ki county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase kiciro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakoenana ebinto koru chinse kiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubonchoreria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kuwabekire simu yao ime Gusi Urban Blaze omugaso ubona turiguciye ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imeagusi Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show korunga Gusi Urban Blaze ogotoka nyamira kebirigo no timo girango minchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero cy'abasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kurunga Faith Star yote bagagunga jirani asomurobere Gusi Urban Blaze #yasemitandao yonsi #ekebemberi nyoro murobere igani gokorete na nje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche na inde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio imeya Ndizi TV Gusi Urban Blaze umurubilio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubulio kubwatia nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi Ndizi TV
kumanya igoro yo gukorera wa wanchi muri kwa bari ku rugabo mu cyakano igoro y'isabari yabo yo boncheria abe ko kugireria ndinto biri bakora asebuke kore mu ya asensemeria abere kigatura na to kusemeria amani nabo igo kumanya tibi biri bakonya una kwa igani bene kutoka kusanga asubuhi kuchaka mlega wika omwe na Frida huko ni sisi mwachishi mitandao asese moya Facebook na kwa na news chini digital weka sese ya YouTube na news chini asese moya website mitandao ndio mwanchi muri bigo na bogo kwenye location ya bogo kira asena maisi ya 0792 834 we asogwa mom ndio mwanchi muri asena kwenye oni ndichinga obere gaita ndashikomera na munene asense mega oyo orabikawo tanya gati byabo bako byonya babere ko kubuli nonya na asense mega yamaguri ngakia baro batobwa kibumanye igoro nakibinte biga bikotumeka ase kinyoma cyabo usasense melio bokorera bwabo igosanga batia sobo ikiramo nekero turabe to kumurikira asogwagare ibyo kumenya nga obo tumikibwe biga nga kibikoro kumani nchaki kiri mu cyuburi kumanye tiaro lero nga Dennis nerora chikobaga kumanya asense meyiga korende tigango tobe to kumera nere atwariga ni bene gaiga ased ekero rumurikira nga obo koreri no bonge bokwane kibwa asense meyiga atwariga ni bene atumanye nga eduke yabo nkayire karibu sana. Asante Frida wakire aha togatagane weekend ende maitento abatoko eresero mwanchi muri eri amangana amake na enderero ngagetinga amabuli na amanga abetega kurwa sensemeli bakabake buli nga kitura betokore tukumanya obo koreri oboiga maite binte ne bingi to beto ko baro kini bomba itinga kibinde bikoro kunga bigo tumeko bigo asomoro beliga no beko gozo talie mase yamo otone kinga security bedeni senya era bya kabisa motwara wa okay yes manyi wano mwanchi muri eri naro takomaite maybe naro kwigorera kiria yebonega umanye na cyokoro kwa aiganga itole na endingi kelimo gokora be mano Frida aso mwanchi motagarira on TV no morigereria enkoro kwa Dennis nyanga umiranye branch manager Davis and Shatliff Kisi atorero keted gas building akoro stage plaza makutano petrol station directly opposite main stage ya Kisi so na bali ni mwenzi totaramo egeremba manye ebintu biri Davis and Shatliff bosonge konya akawai kubakorera okay umeta banta bangi konyara baba narira sense meliende lakini bono naboko bene kelinga obokorera bonsi mwaganya go cyano bakobonyora karetu akabeira se hospital road ali angene roundabout ya general lakini gochakira mutinyo nanu mwakoria ntwanganchi obisieto go stage mata go bono kuri mutinyo no tore na bali bonsi bakanite bokorera baito toko bakaribisha go side bono no tore bestika okay yes akirikende tumanyi ngo bokorera boino mboro byobo ingikeli mwanchi muri keli arachega igada bisashati abega konyora yes buna na geto kumanya last week Davis and Shatliff to godina mangana ya match ne chikundu chomorero alafu ase ebinte ebi to bwate segment mbalimbali sikoli na kutobange ebinte ikoenda igango gutarindo manya badire to bwate segment to ko sana ibere to godina cho ketanga ne pumps pump cho waka match to ko ga booster pumps then to aja to ndo ko boreholes as a ball to bwate to ko borehole service to bwate pump chi boreholes ne bindo birians bikoenda na ne chi mangana chi boreholes then to aja to ndo ko ka irrigation yeshe no biran ko kora kinena birobyo ko wabu to twara gen to ko ka water treatment amacha especially to ko maji boreholes sometimes kwenye ordinary committee to ko ka human consumption standards wanaga neri abe aga kusafisha kidogo abe amiti standards ji on to bade systems ji ko lebinte yo ko wabu to bada mangana swimming pools as swimming pools to ko ko bwagachi to be kebinto bibiga ne yase swimming pool na ngo ko maintenance to bwate binto bibigo sibichi swimming pool chi chemicals ne binto ne yo alafu to bwate ko swimming to bwate to ko ka general machinery as to bwate no lawn mowers generators ne binto binge as a segment yeyo alafu ko wago to twara mangana solar solar na is a big segment to ko twara ko solar lighting to twara solar water heaters to ko mangana ko solar backup systems and to ko mangana solar water pumping. That's a major sections of the nature. So kwere se digaso wagale akora to manyingo de ne sekero monta chi state
iga Yes. ya gutanganira kuru Yes, we no go walk into our office and to work at the desk. Engineers chana no chibangirega. So we no go walk audio le free na rogo chira. Taringa lazima ogenda specific place. Ya ogo ikero mutangan na rogo ikaranza kwa Zimbabwe to man. Kwa mwere za shida chao then no mago ko guide through njikane ri kokot. Yes. Tomezo kubaro kidega sense me to tenene tinye duke iga nene na silaro rogo ko gache bindo ko se ko gete display na. Ya ene display yoka ndo wa test ko chima na office ya nera. So ko chima ndo wa test na ndo wa the workshop. Ego space nero chima ga na. Yes. Ante te bono to sa sense me te bono otumanye product. Yes. Ega ya go para nebi. Okay. Ala yo to ega to guchakira ko ega no guchakira ko ruwa. Kwa hiyo chaka kuroge seri rogoro. No chipambu chire chini. Yes. Tare ngora ngora nyando tiga ebintu binenge nchimo bimangete bimangete nchirengi ya kabisa. Yes, asante. Mete kero go display ebintu bya bubya no moncherere ngo osoto gutakora ngo bare attracted sana. Sure. Ona ti educate ke bangete. Ona tentementa ngani yoko banga tora babekira maji. Asante sana. Okay, the seven sense me ga asuma nyinge bintu ke. So ubuna naika ko manyanto wa the segment ko pump booster pumps as a booster pumps na biebi ndo to bangetega echiga black na ande chindo of course inchirega eyeneye na ande chindo to bangete matali wono as a booster pumps ndo wa the various brands where our main brand is Dayleaf ne brand ya Davies and Shortleaf ko ndo wa the na ko petrol matali ko boro kinde to kwera na ro echijablu so as echi mostly chiko tumeka o boost ya mache as a chinka panyora obwate gosene etangi obegetense alafu no bwate etawa obegete tangi goro utageto obeka mache ako supply direct to jembe especially abantu bagwesibi ose yadi nyomba space bwate taps nyomba so etina chiko tumeka ko boost ya mache ko runsali ase tangi yanse ere tangi goro to most of them konya chire gose 6 meters window gune go so obegete tangi ase roof so etina chiko tumeka go boost ya mache so alafu une yawono apanya ekedo ko ke pressure control igere fixed iga so pambo yego chabunere battery ne yagotagete ko seko automate ma da bantu marako nyora mostly they are not at home so tagete pambo ya run automatically all through okonye switch on kwanya tiga yaka machi yechuria tangi goro ye rimia nanda kera kede tangi yaka kusekera ile tangi se yerime so bintu bunene bitoko menda tokoro ko press control bintu what this type bintu what une kenaende ne binde mbiroro so kego takiaba fixed iga kiaba connected na electricity so a pump ya automatic so basically that's as a booster pump that's what we so basically originate ya domestic then to what that bigger system bigger pumps chiko tumekase especially na factories muna kiachaba ka TDA ati industry choko rosibuna chisukari bintu bunebyo ose farm ura nyoro munda bwate farm yanene taketa macha mangi chipambu njiro chinena echuda nyako beke display ga so chigocha on order depend no muntaga nyete yes awu na samanga booster pumps korwa kubono ana to bwate booster pumps jire chiro chiabe charo singitira automatic une yabonero tuli kunya ko include yege chete erosiri the automation system is inbuilt so kwenye install yabake waka macha work bono automatic work automatically toka to introduce such an external gadget korwa kubono toma kwanda bona pump chinde to bade well pumps wells ne bisime bikore munama oko ebye bingo kanya rabantu bwate kusiga ase wells echo to bade pump these types this type of a pump tuko chiko ko submersible pumps chiko be kwa machine yani ereko so machine eyo kwenye be on the surface to chiko service pumps ele be service kwa connect chi pipe ko chinse wana se booster pumps ndo bwate this type ndo bwate une chiga alafu ndo bwate these types so is kions ngo tumeka jira service ma na chila chiko tumeka ko depending kesema kia how deep kere kwenye chi waka different heights so bono nyike kesema kia wese ko 40 feet okanyore ne pambo kwira ne ngao depending on ngezi agesema kia unga kikengana so ngere 40 feet aboko nyara oire une nge kwenda kota 60 70 feet kwa kwa pambo ngao era kamache ekiasoganeti aguno kerkeni tuzaraenda radis kora kumanyango precaution kyo mwanchu muri ere abete abone togotek ekera borire product
product bunyiga product bune yege nteke tangani actually the main challenge pambu chiko twara most of them go chire chiaye okay because of estima they go rasira nambo estima ria asirira nyore geseke goja with a lot of force endo koranga surge ego estima nyinge tali nomo go mostly to go recommend customers chete kero chago rire chibagora nege ndo koroka AVS mostly abantu go koroka fridge guard AVS ya protect against that number 2 ekere ko ba install ibune chia service pump na kote nchini chiko ku service nchini chiko kwa machine wana uneya teta keiri macha umokere especially motor igora so igase ko ba installed wikeba sale ale agashediga ya machata tanya tonyera plus again ne motor ya ne bate faniga okay egozunguka kere pambi ya pambi for some time egozunguka ya temo kore ntoko la cooling yani ya punguza liberera se motor ngona runega ni iria se kobeku ya tokane what some good air circulation ya kekere ya kire for some time fan kegozunguka ya temo go dissipate that heat okay yes anko jarore ntoko nanga bunaga gwikere estima ya boli na bora nyorenga chipambu isi ya berike go sarika pengine kera ya salikire nonyara ko bako gokora repair go sibono ya kwirira ni ya gokora to repairs depending on nga nkikiaba na bokonya sometimes ose nya yabe kila sale dump na bonya luckily motaterai ose wanyora impele nya deligora zunguka most of the time ya be stuck endo kile maigoro ko impele ya be stuck na begoja twaligereri twa kora dipando wa the workshop number 2 nyene motor ya either we can do rewinding but you can rewind the motor here in the normal state ekosave gose or replace pump depending on damage kiya nyorete okay ontote be yego pump automatic yes ne yega go ikoye control yes kirikire na baranyara bananka gali babeira bakarakari buneruse yega yaba kwanyara ngabagucha banyakoye chesera bataka koye pump amache ne barari mali kirikire kero bakunya gukora igo bakunya guchesera ne pump ine salike ya tego salika battery ndege ndotoko ensure yani ensure as far as macharo ige ku pump nyeke ku pump na macharo tego salika lakini ende boneke ndoko to taliko tako neringa start and stops njiwe ndoko bachi nyinge because motor the windings njiwe ta life span unokonya okina kwenye limi several times na okonyora ke life span ya yeko salika talinga ko salika immediately but in the long run life span ya yeko benke yes ekerongoli eriga ndushinga chisize injiro rochiri chinene ni size injiro rochinge kora totebinga sobwa garinga chisize chinge na ichigo pambo amache ni chinene na ichigo pambo amache sawa so basically chisize chinke kuneka mostly that's domestic not a chinyombe chinke alafu kwa manje size buneye konyora chi flats chinyombe chikoro isano go chigo na konyora buneye ko ndoro no ine na bego pamboro but bona keroko choroche gatomo no mugareiga minute eko kwa macha mange amacha mange mostly atakobanga is domestic mostly bune oranya kwenye tumekase na irrigation so bwato okatake to pambo rwa segete osene damuga ochio mogondoro mogale okani tukora irrigation so bwato buna factory otagete amacha manga go to make us in production no tukoira such pumps and aba danjire chiri chini na bono kabisa chire konya chire up to this height tam to chiko kafati ko multi stage pumps echibona chiro chiko tumeka ase amacha ganeria mange na nda soko sukuma tambe bono ebine bitoko ligereri the amount of water ganeti na soko sukuma go chitokoroka flow na head that's what taken part then sabantu mbaroro batamaiki ubuya bwo beka chipambo ichiga atibamenyete nate umuntu narora landlord nerali agache de chigoro baisana ruchigoro aginde ko nyaranga abantu bamenyete gari uikabachi gisimasa ari ondatire kora butengo ubuya bwo tumeke pambo yiga yase chinga chirigali sitomenyete asante sana ubuya bwo tumeke pambo gendeke tangani na macha ko available asonyaga neti na keronyaga neti by that minute nga amacha ali gesima oya kaniti abe nyomba wano kwenye nyomba wikuna wate ochonya tache lakini mana kero wate pambe toliko chiko tacha pambe ko tachera yako irere tangi goro wate storage tangi gorali ya irororo korwali bone tangi goro bona gocha ago trimbo koka by gravity to koroka by gravity atrimbo koka kwa nyora setup aso gosibile bintu jikoni na ndo kwa nyora se shower yao aso wesibi na ande watacha kwa setup maybe okonyo yes you know ko nyorenga chipambu chirororo chiko koriga sesemu yiga akirikende ngiora advice mu anchumulireria obuya bwe chipambu chiga over chiri chende chiri chinde chi supply ya kampuni chirororo ko yara chiko
pambu. Aha, exactly. Obuya bogo chase Davis and Shadlip. Agore pambu. Aha, good. Nakuwatire. For Davis and Shadlip, we've been in the market for some time. Gonto watu manyi, bole gora kasi chipambu kwa abande. Na number 2 twakorire market research erengia. Wewe ndo chipambu chitoko stock, most of them wakonyoranga. Nchire yani ichire ekwere yani spam twakorire research twarorire. Ntumatenga will serve you well na lifespan ya egere this gere eyagendere eyera koira matuka mangi. Alafu number 2 Davis and Shadlip kubatana no manyi weito chipambu echi ngontu bate ntokara ko warranty igekera twakona irie pam after some time toto yatwale shida na nate antobwate warranty yego twale shida na botokonya kwenye replace on warranty wose number 2 ntobwate e workshop ga so konya ore issue ne pam yao igo kwenye irani kwenye rigere workshop tokoe kwenye repair ko stoko kwa replacement. Another thing ntobwate a bigger warehouse where to stock chi spares chi pam so igo pam etoko ile chiko sumba kego fail tokoirani tokoro seli kositoko replace based on Umuntu tabisa gutwara bobanga tego salika spare part yao chakanda India chikorara echito no chive spare cha no chira available. Yes, and by then ni moko ba change ne ba chikokora installation ngokora tole ndobata bantu trained ndobata our own technician plus ndobata bantu ko colleagues na bako service providers to train over time so mtu na bako igeke binde okiba igekira tukayetingane twale shidende once. Yes, kora sense me each pumps to akore bravo na batogo sika mtu asi product. Yes bono as choose net pump na net but bono is a bit special unoro chega tokoga solar pumping solutions na ko tegen tokoga chi boreholes balls bono njira bit different net chinde ibere na kwandire balls chiko wa drill net machine chikali chiko kola chinene tumeto sawa camera memory kema yali uneyo camera person nabo kumurika chigai chinene ko kwanira elinde chibe chikororanga ngali chiko kwanira assets many elindo mwanchi muri ya bega kororanga ngali kejo picture nera go yegari so chikali njira koroga chiwe ta para chi this type chinene bunechi most of them konya chiko koroga ntokoro ka drilling na drilling yeye ebisima bikolemu ebike yani like 6 inch enge size ya pipe yeye na nokorore go etichi west para so ebisima ebyo kibyale miru ibikwenda nse sana mbili kwenda bune bitwata 40 30 feet bikwenda maybe 300 400 feet on the ground so kurusia majali nsali 400 feet kwa surface neganeti some good technical expertise so wono ukolege kwerende yibona ntubwate chipam chite special for that use unoroje chira bit thin a bit thin nchiri nenda bune chinde twale korora korwa so eye igero siri in such a way that ekoswa asege sima karibu na tekere drill kira around 6 inches na yabone 4 inches wone nabe konyara koswa asekwerende asege sima keri so ball pumps echi ninjo togo chioni one itoko ni kere customer ya kale drilling pataletere ntoko ke a ball completion report a ball completion report yeye nero konya report the details che bintu biri yani che characteristics che polieri characteristics ngajiko gogosi je chod ono as characteristics che kinto togo pick ko wase report yeri one na depth ye borehole a depth ina de kwenda up to 300 400 feet njira chikwenda 200 feet number 2 twalgerali una babangete kinto ko casing pipe china de chiko bango chinse kinto ko casing profile twalgerali bono teneke ko tokonya determining aki position kitoko chiko beke pump number 3 ndobale ndoko test pumping report test pumping report yeye ekoba generated by a process to ko test pumping where e pambu ko be kwa segesima twatema ko testing a chinguru chegesima kenga amachi ngekera twangani amachi ali yako continuously for 24 hours ataliko tachwa akomoru isiko tu amogeka so kurwa se report ina ko langa amachi na pambe tiko continuously but after some time akatoa a given volume ekaba constant so to no akonya wala ko sia koire 5000 liters para akonya konya timo konya itera ko commercial so from that report one to nyaranga a capacity borehole after I tested for 24 hours iko kwa maybe 5000 liters per hour one to nyole a depth yae to nyole
the volumes egoto twanyorire ne casing profile buna chibekire wono kurwari twamago ikaranza twa design pump yaranya gwaka mati nende customer care chire na bago thenga macha yesi kisima mwanya digital kisima bata macha ndage tenya sugume mo 100 meters away etangia niko chikoba elevated this high want to take all those factors into consideration twamago mo design area pump wono this type ndo the bigger ones than this chia kwenda wono chia be kunsali so beside that design twamago all the components chiganere pambo yate kwenda ansa yoka oyonyo ruteko siriraini so we etemeko ba connected in such a way that it deliver a magic to service so at this point ndo bada chip pipe chiko ba connected so chip pipe wono toko kwa pump ne chip pipe chiko ba connected so that tekere pambo yewaka mate ebwate ibintu bikoro kuchimpe lazima emota nera nene pump so ntugwenete emote ye for it to rotate ne wenda gonyora power electricity igo bono tokobeke cable ese nera tokobeka submersible cable geteketa absorb mache ke kosa mache ime kama go connect to this motor wono cable gena gekole to morira se motor motor yazunguka yangere gozunguka ya zungusha chimpelechi chiazunguka chiaka mache anya gotira bono ka gotira tokobeka pipes chigo tiria macha to the surface well kama okwane all the necessary requirements when ringwa mboria mangana protection tokobekaga so gantu wata full assembled control panel ekobwate the protection against over current over voltage and voltage bitune yo once twakwa then twatumefundie ya yako installation the customer anyora match that's one number 2 assembly boreholes chipambo jinchiri tumeka muliro mokego gota tore mangana units wakonyora yakonyora maybe a small one ora go 2.2 kilowatts 2.2 kilowatts ekere run for 1 hour ego consume what we call 2.2 kilowatt hours each one those are like 2.2 units when you run for 5 hours watch actually more than 10 units for pump so bono to realizing over time chipambo ichiko consume a lot of power akabanya leo to say yere go 5.5 kilowatts go 10 kilowatt 12 kilowatts onyange go consume a lot of power so again to akolira to achieve up ne solution ekor solar pumping ege go koraiga to ko pambo ebunere ne bintu bidwansi nata but bono tuligo chikutumeka KPLC go pump tuligo tumeka modelo ka weda go pump to makorira linga emote omodelo mkanga kiega nitungana to karanza to design a system H panels chiranyare korani emote nyekero 2.2 kilowatts twaligere twa kwa panel chira supply model 2.2 kilowatts na some reserve on top so that ekero se cloud cover yanyara ko supply machari so bona okonyara bono such a system to install such a system wo twa kwa panels ne control njiri special to koroka the nini inverters chikonyara ko receive chinguru chomoro korwa panels chanya convert to the required form emotegane pambo eganeti ono yeto kor mostly yego ko supply on what we call DC direct current but the pambo eganete AC alternating current so wono if inverter ya convert this to AC current ya supply motor yabo pump so advantages che kwerende cha solar pumping one eko kupunguzira mangana electricity bills one linao denga go to make up maybe 10 units a day for 30 days we would have to make maybe 300 units which is quite high but with this the cost of course the initial cost never a bit high but one on abo run the pump for 30 days we go to make any bill or the ikonika any bill so that's the first advantage number 2 you go pump during the day so what you need is just storage to a bigger storage waka maji kwanya store during the day so I want what to make yes that's basically about solar pumping so most get to kwenye tumeka se balls kiana chikonya chiko supply macha mange naende chire in terms of power consumption chire go so ko preserve on electricity cost we prefer to do solar pumping yes sana mwancho muligereria bisinga to ganeta kwimanya igoro yo bakorera kurwa senduka ya Davi Santali abo bageneta gutumanya igoro ya semeri y'echipam tobe to kuligereria nga omwancho mulira kubwategesema kwa bere bwo bole mate squeeze abangi na kwanza babune kireme goma ate banga mpote ndiko chikubuta mati ko gusima kwenye bakonya kwebulia nga nkayibara nyoro bakorera igoro bateli tukulia reto aberto kubasemia imata korera sinaende maybe nare ko insist on this eye na got thing
they're going car electricity bills. Maybe another thing is still to make mostly community projects. Banyara bantu bali bali miliyo gesima kuna community. Bwana mo kirani kuna community. Maite as a community maite sometimes ngoja watu wala challenges kwa nia mache. Na wakanyara muoni tuko service nchirigo cha gose nchirigo manage tubia. So bona kama watu ndio solar pumping system. Ngoba konyera kwa kupunguza bills. Number 2 akarimo punguza the bills ngo save more tiba silimo collect maybe kwa nia sama chamake. Kiari ebinde ngo tabiri bia fail. Over time na kanyara mota ya salekire ko sepambe ya salekire. Wana muga ntoka para maintenance. So igwa kere community bwate solar pumping era ababere advantages. Ojibunanya go tumeka 30 units 300 units a month. Wakana chiba sechi go mogo tereke ganza gosa. Eto kenga mubwate solar pumping system. Na yoka gonya go prisa chiba sechi kere bikmento kego cha gosareka. Eto go mubwate chiba sa moko nyara go kerose. Hey, lusinga moja ali tumwanchu muyega na murotenga besanjio. Yes, ego ikatopa mogo preserve as much as we can. Kama bale tere bintu biribiwa tama boli sekigima jale tumubuko bumwanchu muyereria. Yes. Ndenga ebintu bino mo kwena na lebi yake gima. Yes. Atabeto oska ko chia sense moyo ne tumenye kendo kitinga bona ne ufaida. Yes. Ene ufana boko ira. Wono. Iga section ene ya solar. Solar ntobwate a number of products under solar. Okay. Ntobwate panels, that's one. Ejinachiwa atigo trap mugaso, cha convert to electricity. Number 2, ntobwate charge controlling ndobneke. Yego tumeka for control the charging rate. Okay. Kurwa se solar panels to the batteries, battery nere ntobwate solar batteries. Then kurwa go to magotwala inverters. As inverter echi ntobwate this type kwaruke ufa ene inverter. Yes. This is a hybrid inverter. Okay. Then ntobwate inverter chile chikoro ku off grid inverters. Jile just basic inverters yoko receive to or convert na charge battery. But yeye it receives power from the sun kurwese omogaso ya convert to the required form area. Even though we don't go to number 2, you act as a changeover. You change over directly from KPLC in case KPLC stay to a solar. Okay. Then the what the change chikoroku grid tie inverter is the bigger systems. If you want single corator, so it's better na table. So what we do as a solar, number 1, the what again talk solar lighting. Solar lighting basically what to call the what off grid systems. As some nobody, but about estimate kasogo. So nya batageto warabu ntobwate off grid systems where one of the equipment to tumeka neye or panels kwa gode charge controller off grid inverter a battery na wires chiko connect kwa warabu. Number 2 ntobwate backup systems where we mostly use the hybrid inverters kwa jaromo na what electricity lakini mostly atagete this electricity ngojere yasira kera yasira ngakiokoba okobege suntain. So you can either use a generator also to make a solar backup system. Okay. So wono this system eko kama ina handi as a situation zunecho totego sininya gitari chisukuru omochibo monto obate estima abatoko ma ede inverter yoka ne battery itoko kepiwa nini just a backup system or to make panels when you go on hybrid which panels chiri chigo charge a battery ekere estima ya chiri eye change automatically ya mo supply power ya ganete. Number 3 ndo watu ndokoroka grid tie systems. Grid tie systems ndio kwa nyaruna na solar pumping eko kora mostly mogaso ekora ne pump. Wono grid tie systems ke ndo kora banyara bantu bali bakutumika a lot of power during the day. For example in factory gete bakora production wono power bills ya very chinyinge. So what we do to what the systems we kubeka panels some inverters lakini these inverters chile tied to the grid ya KPLC. So as far as system error okumusa chinguru cha okoro as solar during the day wono oko block yangabuno oko block KPLC. As far as what enough supply kwa panels ya supply ya feed bintu video kana tukotumeka during the day egere kwa punguza power bills chiri lakini system ya gasira na yeye kolima alafu echinde chirocho it does not depend on electricity echiro throughout. Then as a solar maybe to we risk can go for finally to what we call as solar water heating systems. Abanda bangi squeeze ba wesi binechi shower echire
instant showers. Mnataka tu kama. So bono chi shower china chiro the high power consuming gadgets. So bono ntugwate ntokoro kasola water heaters. Emetungia tutoko beka karama. Nyachi plates cha cheti amache. Amache ka nini aba warm bona mago fed to the house tiba kutumeka instant shower nyawa kana chi bills. Watumeka material hot kurwase. So mogaso. As a solar, I think that's what I can explain. Ngaiteri tukolia lero wanso miri physics na ratumite kirasi kyo. Yes. Mebona sana mwanche muri yitase nikyageze TV. Niyo tugenda gusanga imiyo mu rubiri obwense yo boncholia. Asitugenda gusanga no muteneneli we kampuni ya Davis and Sheltley. Urwiga soro bongoro wabusi Dennis Miranyi. Oyo genda gutumanya igoro yo bokoreri bwabo anene bintu biri bakonya igaiga ase orobongoro wabusi. Kondo mwanche muri ya. Tatosa so mutima komoke igoto skatonyegera. Wira ntora segekege kerbosio elinde tugusanga amange. Ndizi TV obwansu bwomogusi ine kwabiri gukuriye kimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buriao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ibyo gutoka imiyomo chokisi nigo yakoletere kimashini chingia echo cyo gutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone kimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batarira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kurutinsa mucha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 wigo urusenge runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boko bakirisi migwetara stinamba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwari tora marwaire amange ande karawa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mbaka inse na ichigo totengikere bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo ana abani machine engo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koroe kare wakire simu na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana ndi babwenire igo totwara bwoba bonde bwense kare bwachire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Ndizi TV obwansu bwomogusi
mwancho muriere nande ngokwaligania asentunda ya kabere chinga kitogenta gusanga imeyo morobile bwense yo boncheria asogenta kwimanya igoro yo bokoreri ubweduka ya Shakli yo astogosanga no mutenendio manene kurwega asorosagi rwagusi oyo gendete gutumanya amange igoro yo bokoreri bwabo kondo mwancho muriengo konyore ngam onye kore ase kinse kiri cyamaiko kinse kiri chisco koganete kogore bintu korwa ase dukeiga ya Davison Shakli so asensemeri e Play Store download app ya tap obe ko gutuma kibese cyaga sensemeri kakegerekera gutuma $50 nigo okonyora $20 ko manchi muri elia onye gotegete Dennis onye batete kogore binte bigatoko baroke kora sinse kiri chisco tango ba download app ya tap edinde baba konyorera obokoreri borobya inyora konyora $20 goika otumeke a promo code ya Ndizi TV elindo ko konyorera ebese yo buyakigima kolende to batokeresera omwanchi muri ere yo bokoreri bwino ngatinga enseme yende nindo chibibuye birega bisamachi okonyarororo bale na bogoto tebyanga ningikera ase bibuye biga enseme yigando chinga muri gete swimming pools yes nara kora kire binde korumaiga one to kira sasa mai swimming pool baka maintenance construction again to kora mostly no supply equipment chirijo kutumeka ko kusafisha machari yako tumeka swimming pool na bintu bina lights chilada bintu bina bigo tumeka swimming pool so basically again the customer ko kora kara kan change swimming pool ogo chane drawing ile architect yako ira twaligereri to ma volume ye swimming pool to ma ko design bintu bi biraga ne bigo mainly bintu to ko ni swimming pool to bwata the filtration system eye eko incorporate a pump net filter bunech kono ene sand filter to konyeroka mo chango ko be kuma amajara ko swimming pool akune pambu buneye asugumu ayata sekwerende ase filter yebwato mo changa ime mo chango le trap over chafu amajara soka ka clean lakini wono beyond that is just filtration then to water other chemicals sikokonya ko maintain usafi wa machari ebyo nsuro tubibangirega ndobate ndoko cha anti-stain pH minus alikwa there's a way chiko mixed chabe kwa machari ime cha kill germs na ndia cha konya machari sometimes all gida machi swimming pool ngira ko machiko ko girigenta to bata those chemicals chiko beko cha konya ekwerende yo then to bata bya buso ebi go chega brush chiko sibie swimming pool eri chinati chiko rusyo bo chafu ase swimming pool eri wana ke banya kero kwenda swimming pool mostly ere clean what happens even bako circulate machari mostly at night so even to be once vacanity to be bwatega no customer go cha pick up hotel chinyinge te buy from us igo na bibi to bwata on bibangire ona bomo kwenda mwaboro kyanga kibindi bigo kora uli maybe nali agachiri no nyenka yaye gali obekira ga swimming pool gali na bomo kwenda mwara musoni yes na botoka actually bina bono last 2 weeks ago to orangere chia pool attendants John CP bali bago batene the pool chia hotel mostly in kids na schools to ba train na ba tumeke bindi so bianze ngoparata yes me training yiga mfuri go chakwara ba go se training kibali customer tena mfuri ngoba na ko bandi certificates for that training yes sana sasa senseme ndendo chinga chlorine na rara ga senseme maite na rara bokora to restaurant bono pekira se na gote ya macha mostly to gotumeka na ga ne commit standards get ento wate World Health Organization standards and wate kept standards ga macho konyo na wanto ko wela apimwa arigelo ngana ikerenti standards mostly ya macha to ko bucha ko chin soko aliko ba mabe mono maybe ni wachafu ke gora nyore batenda na mayale lakini ambacho to kuruse bisima ime chibohol mostly ko nyaranga na what some chemicals chire chitali good for human consumption some of exactly wono na I want not to go iga to tumeke bintebi ko purify machayo aba the standards montaganeti wono maybe I can take you through into the water the basic one neke to kero mineral water pots a mineral water pot ye go check dismantle this way na weko nyorere kama kwenye assemble maybe some components again take it can mineralizer then the what this other stage where some minerals natural na carbon you go filter through charusi smell as a match alafu
tubwate ne kwerende filter igora cartridge filter ebone go trap bacteria na uchafu bonde after after some time na gonya ngende kimo amete sana kiasi kunaenda go basically ke gotumeka sama chana go ya yo chinsoko machi chinsoko kose kwa tachire go tapali tabu metarnar already treated so ukobeka macha iga kwenye moregora a filter through kwanya tachira nsa kwa just a manual system just filtration system na limu agatumikire bitamba kale go filter match yes so one that's an improved version it's a basic thing around 3,700 to 4,000 yes toma gocha bono amacha now especially these apartments tomenyete okonyora amacha tukotumeka most konya idaru etiko sasa gesima yani bohol yanateba or sometimes konya ro manyene nyombo ndo gora macha ne tanka ore tumura so bono don't very sure about quality ya macha so when to recommend abantu the water such a system and whether in a koroku an under sink reverse osmosis system okuga ndo kebeke ngende ko kebeka ali sink assessing area chikon isa ikan ba di bangan ro kanya ritigero wa kebeka ororo kwa mago tap wa mata ko tap aiti wa sekwerende a filtered through alafu ndo wate ultrafiltration system nini UV sterilizer aga kagweta UV ya kaya itebi ebinyinyi bibira abaro amachari aba good for human consumption so nabo kebeka mao kwa mago tacha mata kwa nyabeka asetuwa kwa beka set dispenser kwa ndiba kwanda kugura asechiro na gara ingeli goro to around 36,000 na bakanya ari kwenda then ndo bwate kebono eke aseke neke mna nagote amachari kwa nyatacha tu kwani oneke ikere more dispenser is a smart dispenser eko incorporate the system way alafu incorporate the dispenser so you want the reverse osmosis within amacha ali etaba treated ne reverse osmosis yali alafu bono ekwerende nebwate controller watacha mate whichever format utagete either hot cold or mix bono this is an advanced system eko incorporate these two then bono ndo bade bintu bunebi these are just normal filters ora beko samacha ali akoro stangi goro obekeiga ndo bade filter body thing nerega yo filter body no ebi biko bekuma ko igoleke ikona boko ke monte ase wall koma go beke filter ema ya bekuma iga kwa bekama wasieka amacha soeraga akoswa ase kwere katima ama gweta soka gocha chikando akwa soka gochiga bona kagweta ekeke go trapo go chavu bole bona this are just a manual filtration system era to make go filter machi korwa se chitangi hasta taraswa nyomba osa taraswa the point of use sense moyo gochenu kwa machi yes mwili ndika Kenya ndo bale ndika kabisa alafu ndo bado bona ndi chemical no tu wen ekera sumbuire go kwa ngendo ko beka ninge domneke ya aliamo asetlinse amachali atigare go kare clean so karamara so ndo bwate such nini chemicals korwa gubono kagere ngana ndo ikanga mo yali bintu bito okara ndo bwate se mombaro roba gusimika chinyeni kwanyaranga mugaso chire chaumire basi nyunga baimukike buyibona bachaga go yasiana anyaranga babiri bagutibika amacha mangi kerekendo basemengo nga product babwene yes so one of the irrigation systems ogo chakera basic one bune a drip irrigation system kana rachibekira ko chiko na mogondo round chanya go tonya libi maria macha ngo para such systems but one what we need karoga neti ogo cha wata nke maria ocho simeka to kwa sizing based on the water requirement yake maria ke to kwa such a system watch kobeka then to the sprinklers kuna chibono chiwa kama especially a bigger field waka ya siara match around Igo
eye gokora irrigation asense moye bituma talire gokora sechi ya njira tofauti wari mwe na bego gokora se bituma yagere kwa kamache amwageka yes alafu ndoba these advanced systems kuneye pop up sprinklers it mostly chigotumeka buna se fields chi stadium stadium ko nyoranga ebinde bigo tinde kugali ama gukora irrigation yo bunyansi boli at given points konya ya biko be kwali bya makoba set in such a way that ima tensa get bantu mbeo geti chigorera chioka chesi ara match at given point chiakora na chiakanya na chiaka yeah those are the kind of systems to work yes okay sana mete binde biko beri ko kwane binge mwanchi muri ya kumetinga kim abasubati mbaroro bwate mabago kori gasi basubati bayo mona royo okay yes bada basubati actually tora basubati baber abasacha toranga abasacha no bango cost around 4 yes lakini basubati ndo bwate bwa trained engineers okay yes atobere to kora nebintu kurumo chaka na bakomo endio lakini bintu kanete kwikirana ngali soko bigacha torere nga kiuko bigacha sense meli mbiroro restock yende nere bashimaga se banchumuri era chekugara anyare ngateigo manchumuri ya to asomo mokomoke igo to kwira na sentu ndayo moelio ntobe to gusanga amange sawa Muri arande nko kwarigania elinde togende gusanga sobwamo chinga kitande gusanga imemurubire wense yo boncherera nabo igo kwemanya obokoreri korwa aseduka ya Davis and Shalif iyo gende tagotumanya obokoreri bwa bukoranya taraso mutimo komokego ntoba tukwibolia nga ebintu mbiri byoka Denis Aberika bo toro kya kolendo bakatenga nabwa testa nene kima omwanje muri tatwara wasiwasi ndo chenga twikira senseme igando che product obwatene chinyingi kabisa akora ereserango wono igai bintu tobwate chine solar panels na solar panels ichimo chichiko cha different sizes so is koligero libune kene nkake eye around 160 watts yes korwa won tobwate cha 200 watts we put a number here this is 200 watts alafu tobwate around this is 280 alafu tobwate 335 watts alafu tobwate chinene kabisa 550 watts na 450 watts okorenga buno mwanchu muri yata
mwagete size chance mwagete product ni readily available. Yes. Lakini nenda ndege ntongo te abalierere baitu. Kero got panel ego depend ne ya siwo chikonye korera. Wanda barba ko chata ntageteria na pi. Lakini kero gotegerere ngenda chikorera konyaranga etibia chokeri bono okumoirase ase size yerenke bono ebino bitogoje twarigerere kero wachire oto te ya mahitaji yao tomagolanga eritogokwa. Kinya solar pumping mostly konyora na and various motors njigane the different types bono ne actually bunechne chip amakito gochiwakera mundu narogoriro gochiwakera match so motor nere go depend bono nyokonyora buno yo ire chibatipa ochine motor different size na bango kwa mph chinyinga ke gusichinkake yes na gekande gigana sense mo yichi solar panels na to so sense mende na arongo tobe tukumulikira obokoreri nga kibore gatenga ndo chinga ndo bagete bintu biago byakigima ga sense me yiga ande ndo chinga este nene kigima wanchimulikire sanya kwebole nga ebintu boli mbirano chinga ebintu mbirano tatu ara wasiwasi chipesa cyo gachira mu bora yes la buena tache digere kigima yes so bona tunechina pipe dinagote amangana ye borehole ti borehole chiri mostly what we use pipe na chichi to make plastic chiri chiko enhance chiachi kuya mache kurororo so bona chiro chichi go depend na size size ye pump ndo baje to make 1.25 ndo baje chiko to make 2 inch ndo baje up to 2.5 to even 3 inch depending on the volume of water kwa organeti alafu nagote amangana ye cables chiri chiko enhance cables chiri chiko enhance ndo baje submersible cables na chichi chidaligo macha daligo swaime so bono ndo drum we have ibo chita drums bona ito gutolera kolingana na size ile organiti yes alafu ndo batene chemical na chire stored gari alafu ibintu bindo to bwate chi control na chichiro ro mata ne chipam chipam chinde nchire gaiga so maybe kwale ko nganchira koroki ingina kote yege ndego kwa under sink reverse osmosis system na rutubata obisi to gotumeka so na bomo go chamba oroki reverse osmosis system eyo na to konya korera installation so igane semeli wantu ene kitchen bono tole ngamba ngende kwerobelia buya alinde babe bakoro cyumwanchi mwemete ibine bibintu mwanchi muri yabere gakugule akiara bega ko bijara ndo senga at least no korete experimenting kera bage bata obisi acha algo tuara wasi nga bono iko na bakaribishira abantu bonse be region bacho bisieta to bakonya se magania abo mbalimbali asamana ya mache solar generator ebintu nebyo tumetia sense moya magori ngakiare ora totebi ngori ne ria mubuko ligo ne ria mubuko kabisa depending abuna kwani kwa quality pambu chiko cha kera as low as 4700 all the way to bono kunoragani nebi na yote ina bia gota treatment from around 4000 okonyara basic system
to the whatever level na solar na chirocho na bachikoenda amagori amake pana. Yes. Tumetinga kinero romo wika mwara twara chiofa iga. Yeah, buna Christmas, Easter. Ngora twara tori chiofa. Buna Easter I think ya like 2 weeks ago. Yeah. Wono naende yendeke gocha na utocha batia bantu bandisi. Moche moto reporter. Aba customer chito chicha. Okay. Yes. Abona tigatoro kingo mwanchi muliere biri twakaboro kiriga rindo chinga no korete experiment iga. Yes. Ando biye boino inu mwara atumikire binte biga mwamanyire nga kibigo kolimero. Atoro kibona. Yes. So wono iga ne kitchen. Una nagotei na boko tumeka our filtration system as a kitchen kyao. Okay. Liba kwanda kugora match ko ruose na se monto ko purify skali. Wana boko purify match ao nyomba aiweka. So a system ni reverse osmosis system. Onyeroke emini reverse osmosis system ono technical tanto mini aro is a mini reverse osmosis. Reverse osmosis chikoba chinene mostly for these bottling companies. But one ya nyomba ya aiweka iko kwa like 100 liters in a day. Okay. Yes, so what happens kwenye install say kitchen kietap ye kitchen what type of amachari yako cha kurusiko to what trochi kwenda rebe kirenda ye tapeti amachari kurusiko na ara ya chiete agasoba ononsa kera soeta system yeye ago yeta se membrane shiro agu ya asa visual alafu net filter jina kora kina chiche alafu ndo bwate storage tank temporary storage tank eko filter amacha kera very filtered akora ba stored ga like a reservoir ekara bono ko igorera enero this is the tap oko tacha amacha ajo ko bona sechuba yao so ekero ko igorera amacha akorwa like ko system direct wa una akorwa roro ko igora iga rochia yaga so kwa bekechuba yes wana una akorwa ko create ribaga a system ye bono yangi ako ko fill that space so tune ko buga one is filtering igoteri chia tiganga yaba empty ya teri ko ba empty so nawe ekoba nini alafu no roche kwere yogeta umuro nogeta oyo nayo ye UV lamp UV lamp ye nere bono amacha ka soka korwa go chia obo kwere chinguru chiri chia UV chia kacheta chiri jams chiri chira samache mbona machoko nyoraga igale to the standards required. Yes, that's a simple installation ye kwerende so yoraga ni na bogo chogole na ndoko montaenda ko install o riba gonya kugora match you just pick a system ya ko na humo nchumuli ya lebo nini like Denmark ndobata ko Australia ndobata chiko China Taiwan so is a wide spread of countries but rende before toko it mostly tokora check the required standards tome ange ketokoreta ngiriko choto fail in the market. Yes ekero korigereria bono tumanye ase a market no ngaki mugodi ile nsemeli no ya competition bono competition I think competition is narrow in whichever market lakini nene tubono what we focus on no over quality above quality no to make sure nganto wate enough support system to our clients na whenever we are called upon to respond as a challenge a client ya tualire number 3 I still insist on the issue to do with warranty a year it works so lakini ndio tokoira gento sali ore totoko sali warranty we katolike ringa ntikiaga ndeke gasarika na number 3 roche I think mangana yani yoko bange na bana inchi I think una Davis and Shatleaf to bada chi branch chinga across so una ya bosongo bisaba abantu bara around igo ntorange na abantu bali bagotumeka chi product chetu ewa support ekoba easy to access. Yes akora tumanyingo obuya sensemo yino mwabere mokorora obuya bwo twara chinji ne chino ino abanyene obo berbo ko bakonya asobonye bwino aso obuya bwo twara chinji ne number 1 everything they talk on they're mostly technical kanya romo ndago toka denga nge pambi ya 1 horsepower ko boli kya go kwale ko gero go chunguza kwa nyoranga tari ya 1 horsepower watakete igo chinji ne cheto number 1 ngeto chiko tokonya the understanding go konyere ya guide client komanyege ntabwe natego gotumeka ase application getabwate wona yi chinji ne cheto chiko tokonya ko kare ngento that time na consultants for free number 2 we also have technicians bale in-house trained na bande mari to work na bune service providers but are trained we understand the event so iko kina to ni legento engineer itego chokora installation ndore shuanga nkuba kere install to the required standards igo
boba mbuyo ngange go serve client bunaga ne iga go ka serve client plus nage any failure na yaba we send also our team to respond to the same issues. Okay. Yes. Nkaite na bokora tatebi obuya bogokora marketing Yeah. asubunchiria bonde bonse byo. Good. Yanda marketing ne reko gera ibiashara yamenyekana. Na watu wale kocha tuko leduke yega to karansto kan customer chicha lakini wana watu atumekire various channels go wa advertisement na Ndizi TV wana nimetaba aba alikereria mbatorochi gona wakanya komyanga Davis and Shuttle nere bosongo na obagocha banya tonya gukinyo bonjerere bwetu. Yes. Tango tomerenera abakora imirimo bago Yes. na barobo baratomanyanga kyo bokorera ivwabo bora sense meyiga Yes. elinde na barobo nali mwanchi muri ararorenga ikerago ikiragaiga ningori yako bagakumira na nere Yes. neto tusange na barobo at least bara tukwanira no gukwaniga Okay. Bati abange maroro bakobo ikamera timiti bari wasese mo yabona abo babare Bali baba. Okay. So wono ni maiti yatoligereria kemoga kyo yagokora. Okay. Yes. Maiti osenda nyoa kamera ko zoom ga. Unaweza salimia. Yes. So Oyakor Caleb Nyause is one of our engineers. Mostly na rodina mangana solar systems. Buna bona on his desk. Na a system nera ko monitor to na the client but we can be able to monitor from within. Ginago tenga mostly ko nyana to the client system. Ago tumeka riba ago tumeka KPLC buna bona iga. Chipana digital vete kera mana chago tumeka go power is loads. So ima the camera zene zoom egara baro kimna a client kuna bona yankia ngaki ago tumeka a system ya. So oise koligereri iga a system ya igebwate NKPLC mains alafu ndo bwate solar panels installed iga nebi bintu bibya yabwate alafu nyo bwate generator na beko beku nera bono na bako twara power supply sato options isato bono bunoyo bono iga tari otumeka anything from KPLC oise koligereri ekwerende ye korwa yaswa ase inverter yaswa kayanda slots chai so bono iri bago tumeka mains wana singi loads chae ichiko musomorero korwase ase solar wono iga KPLC erere on standby mode wono atoro chae goswa ase inverter ya feed loads chae wono tenga goso obekire binte binge on bya engeire one system wana lera nyago draw some power from KPLC lakini wono iga as is na numu mugasoro bya ere system yae ye koran koru solar system. Yes. So na ndio sikoli gari. Na wato kwenye monitor ke gofe na wato kumwagere simu ndo na lera ntoro system ndio karangi kiabo. Wato tai. Na ndio sikoli gari bono una bono ganto bate graph ya korokia una atumikire system yeye. Wewe sikoli gari ya matuka na matuko ange 16. Actually this is for this month. From 1st of May. Green. Sikoli gari green. Ne power reproduce ne na solar. Wana una litukeli 1st of May ga produce 12.3 kilowatt hours. Lakini loads share chikagani 21.9 kilowatt hours. So the balance eliatanya walita kurwa solar akarusi akatumeka KPLC. Alafu jeli tukolinde akatumeka this is around aka produce 14.1 igemine tiri tukoyo omugasono olengo mongera lakini wana una torochikanye mburango twere wana sikolire go chaga production ya yangere ko kina. Production yange ukina because omugaso igoro through na bono is almost approaching 20 kilowatt hours. Yes. So in a system tawakara and we are able to monitor from wherever we are sitting. Tomanye ngode ni sobu yabo keep records unechiga mboro byogo. Yes. Oyo keep records unechi na bateke tangani oyo bune karansta na agonya komange customer eri shida yatoke before customer tu akere. Na ende mtubwate o keep the history ebintebi konyorore kokorokire kose e customer nyabe gete something ekabarete power surge konyoranga chi ebintabe gete byarenge bingona wakere simya batenga system ya failed because of this you will be able to establish a cause failure from your desk. Number 2 one another thing you go keep with these records ngokonyere na ne customer go establishing what savings is he making from that system. Yes na bako ndoli gelinga ya iga kana na produce 18.8 kilowatt hours
and those are 18.8 units na kanete marari so bona yamokonya konya we manta banka babeke ne banya biashara bona ngomo konya we establishing is it a worthwhile investment or sena wasted space chana. Okay. Yes. Ando singa okuno gutumika chinchira chekerera sogo kimya obonchereria. Yes. Aha, tutebingo asensemeri. Bono muntu takunyara gukongaina. Gukongaina riaro system kera. Ge failed on normal failure. We are able to discuss, to agree. Nyeke gotosinya nini ko setup ntobwate another team will stand by somewhere. We call upon batakonya go restore the system. Yes. Meta bonchereria mbale oranyare barabakora gukongaina ngamu etegesangore sore rinanya ko yitu. Yeah, ito konyara gutongaina because ngorigerto. No nechi pump. Ntobwate ngobeka tori chimita. So na bako the pump nyanya ngora kinto yotonyare mita ya somire given volume of water. So it's very hard to nini ko pateanga nkeri kokora na ndeke kokora. Yes, beyond this ntobwate other systems. Tokonyara ko monitor whichever other system to install as a client. Yes. Kirigina boto manyanga aso gutumiki bwe chinchira chekerero ngakimo especially ya sensemo ya gugwa bere boko kokonya aso gukinyo bonchererio boina. Yes. Asante. Ebintu bune bi especially technology atokonyire. Number 1 marketing. Of course we do marketing on social media. Yeah, non digital on social media. That's one. Number 2 with this nini kind of systems konyara toli una bono tutaya ni client kwali ngekora king is doing this from such a system wana bokonyara ko buy in easily into the idea and that thing got konya kere ngento kokora generate like quotations sheto reports such things wana nekera ngo ko quotation kala kanegento kere mo presentable nyochen ko likere quotation asege tabu matenga na kieke another thing monitor systems ngoto konya chire ko ligereri una nagote customer ka karasa kare abato konyara ko ligeringa system yango kolere ko steri kokora nyateri kokora what do we do to dispatch abandon the site ba mokonya. I think that's what I can say mostly. Okay, yes sana. Yeah. Kwani muswati oyo mogaiga tra mukwani gana rara kwani mwanchi mugega ndo cho ile busy sana godola sote iga ndina kyateo nao akora tumanyanga ngakiakorokwa kuiwoleke gusi Para kusini mgani sema tu jina na nini unafanya. Tungependa kujulisha mpenzi mtazamaji unaitwa nani na unafanya nini katika ile duka. Mimi naitwa Emma. Mimi ni sales engineer. Okay. Aha, ocho na jenga hii kazi sana sana ni ya wanaume. Wewe kama mwanamke kuwa kwa hii field, pengine huwa unaangalia challenge zipi katika hii field wewe kama mwanamke? Unaweza tu simama ndio ndipo waweze kupata sauti yako. Okay, Kenya naweza sema as a lady the world has changed. We are more embraced at the moment. That's why you can even see we are equally partitioned the two men and two ladies. Yeah. So umeweza kuzoea hii kazi. Yeah, exactly. Ukiweza angalia huu mji wa Kisii, hii kazi inakupeleka vipi? As of now iko sawa kabisa. Yeah. Unafurahia kabisa. Yeah. Tungependa kukuongezea maandizi tena. Okay. Yeah. Jambo lako la mwisho kwa mpenzi mtazamaji ni lipi? Umkaribishe wewe kama mwanamke katika hili duka. Kama wapenzi watazamaji mmekaribishwa sana. Hakuna haja kuvuruta maji na mkono. Tuko na all varieties of pumps and we equally have financing options. Unaweza lipa pole pole ukimaliza unaenda nayo and you can pay at your own convenience kwa simu yako for any of our products. Na pia tuko na za kutibu maji kama chlorine, tuko na tablet kuweka kwa maji ama kuweka ndani ya tank. And equally we have a beautiful one called the water pot here. Yeah, yenye na purify maji. It's very neat. Unaika tu sitting room hata mgeni anaweza jichotea. So karibuni nyinyi nyote. Asante sana. Aha. Mabubiri kago tatebige ndo kingi ncho kabisa tweva gari deni singa umuntu nabagwa kana mdogo mdogo. Maitena ora nyorenga ibintu bino byakonyire sai. Umuntu akonyaranga tabuga ati besa chisa ine nabara nyorenga omubuko na nyoranga besa chirinchira
kibusana ase kurene ngabere ka gutosemia ngana bogo chochore gento kiago kirioganitie lakini rendo obe ko guakana chibesa nkenke ade stobeto kusanga sedu kiyiga tobeto gukonera mange tobeto gusemia omwanchi muri ere ibintu biri mubwate irango libageri gali abene obaligani asedu kiyiga na ndo bayimiringa yegotoka na ende obaligani kigima. Asante Frida, I think minto ala tirege ntokia muhimu isi option sijira tueba tubate financing option unateba daily kendo ngira tokoka daily pa ogocha tote yendo ne 10,000 lakini watara mambo ate 2,000 so toka igorere account kwanya ko deposit yoro chiweke 10,000 wacha kuyege ntokia. Number 2 system une na koro kiali tel system ile pesa nke abako nyade ko cost up to 1 million 2 million so for institutions na bantu baraga ni abanya biashara baraga ni such systems ndo bate financing option so ayogocha tuwe karansa tuwa ile system yao will cost 1 million tebono uraga ni wakane deposit inke then ichinde tokoe oche kunya kutuwaka na ngora kie bionsi mtobwate so wana lende tembe pampuga so ibintu byonsi kebacha tobakonye and tosirane egara toimokererio muchito bosongo ne chinsa muchito nchokana inigoro. Yes. Mbiemono sana demisa sogo sanga. Nchokana inigoro. Yes. Mbiemono sana demisa sogo sanga naintwe na gutumenyo bokoreri asedukira. Mbiemono sana mwanchi muri elia kwa beri kugusanga naintwe otwaga cyage tumurubiriga goikoboneka twikira umwanya no basemero kwane na kwa beri gokwimenya amange gwetera umunchirere bweri tukuria lero ande no chikoimukia egetambukiro na bayo gutarira edukeyiga asumucho yogosongo elinde obego konyora obokoreri obiyake gimanyeru mwanchi muri elia na bakwenda gutubwate sensemo chichi mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na baga sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website gwetera www.ndizitv.net iritrene Frida Kerubo na magaji kamera soko ni kibna chivi channel yogi ya wekira sole asenchira ya bene na restan Leondieki babiri bakugwatira na Sultan Ubanye na boigo Hezbon Nyamete na baga sensemeri ya kabere ya studio Abigail Nyanchama na bakakugwatira na sekondo mwanchi muri yato gukonyuria ngam na bokwendera gutubekire signature asensemeri ya Kuza Awards tuma elieta Kuza gocha ase namba ya 15601 elinde obekoko boli gwa maboli abera tatogari aseli boli ya gatatu choregeta sini kia Ndizi TV koba enambe emoto wakire kura yago elinde tobe tokwanyorera obubwimbye mono sanu mwanchi muri ile enda watengereta sini kia Ndizi TV obuna bubwansu bomugosi. Asante sana sana. Asante sana total. Okay. Angkat aku. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV Kugima na Boko Tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kiringa ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomogusi.